aros Iesu, aros bydd gan mae gledd wastadol, fydd y bersonol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbeini pyr fynyw. Awr o'th byr gymdeithas felys, awr o weld y mwyn yn pryd, sy'n ragori fydd o weithiau a'r bleserau gwag y byd gan mae gledd wastadol, bydd y bersonol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbeini pyr fynyw, gan mae gledd wastadol, bydd y bersonol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbeini pyr fynyw, am gwmbeini pyr fynyw, am gwmbeini pyr fynyw. Bore da iawn i chi gyd a chroeso i chi yma i Lansanan ar gyfer yn gwasanaeth ni bore yma o Fro Aled. Mi o'n i wedi dod allan gan feddwl, o fydd hi'n wanwynol, fydd hi'n gynnas, fydd hi'n braf. Dim o'r fath beth. Bach yn oer ydy, felly dwi wedi gorfod gwisgo yng nghrys trwchus. A mae o'n rhyfedd dydy, achos mi fysa ni'n dychmygu ganol mis Ebrill, y bysa hi'n cychwyn cnesu, y bysa hi'n braf, meddwl am yr adag yma llynadd, ac mi oedd lot o'n ni allan yn gerddi yn ystod y cyfnod clo cynta a hitha'n gynnas. Ond ar brydia felly mae'n gallu bod ynde. Da ni yn gallu disgwyl i rywbeth fod un ffordd, ond mae'r profiad y reality yn gallu bod yn dra gwahanol. A mae rhywun yn dychmygu a nina wythnos ar ôl y Pasg, mae sefyllfa ddigon tebyg oedd i ddisgyblion Iesu Grist. Oedd wedi dilyn Iesu, wedi cael ei cyffroi gan ei ddysgeidiaeth o'n edrych ymlaen i'r hyn fydda'n digwydd wrth i'r Meseia gyflawni waith. Ac yna'r croesoeliad, marwolaeth Iesu Grist, y braw, yr anobaith, yr ofn, ac yna'r atgyfodiad. Ac yn ara bach maen nhw'n dod i sylweddoli beth sydd yn digwydd, beth sydd wedi digwydd oherwydd bod Iesu wedi concro'r beth. Ac fel ac yr ydyn ni yn gweld ella mymryn o arwyddion Gwanwyn, ond eto bod ti heb gnesu eto, wrth i ni droi at y Beibl, da ni'n cael sicrwydd bod atgyfodiad Iesu Grist yn brawf digamsyniol bod Duw wedi cyflawni i addewidion, bod teyrnas Dduw ar fin dod yn ei gyflawnder a bod atgyfodiad Iesu yn profi hynny. Ac wrth i ni feddwl am y ddaear, am yr hyn sydd i ddod o ran blaguro a bloda yn ddiweddarach yn y tymor, mae yna adnodau o benod 61 Eseia sydd yn deud fel hyn, adnod 11. Fel y gwna'r ddaear i'r blagur dyfu, a'r ardd i'r hadau egino, felly y gwna'r arglwydd Dduw i gyfiawnder amoliant darddu ger bron yr holl genhedlaeth. Ac mae atgyfodiad Iesu Grist wedi dangos hynny. Mae Duw yn mynd i gyflawni waith. Mi fydd na gyfiawnder, mi fydd na foliant am dragwyddoldeb yn Nheyrnas Nef oherwydd nad ydy marwolaeth yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth Dduw na'n gilydd dim mwy.
Felly, dewch i ni gychwyn yn gwasanaeth bore yma yn parhau i fyfyrio ar atgyfodiad Iesu Grist ac yn diolch i Dduw am ei ras a'i gariad. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, da ni yn dy glodfori di fel tad, mab ac ysbryd glân am y cyfla newydd yma bore yma i gannu clod i denw di, i gael yn atgoffa o'r newid syfrdanol mae atgyfodiad Iesu Grist wedi wneud, nid yn unig i ni, ond i bobl ar hyd a lled y byd. Bendithia ni ac arwain ni trwy ysbryd glân bore yma, i fyfyrio ar yn bywyda ni'n hunin ac ar wirionedd y gair. Arglwydd dangos i ni dy gariad, dangos i ni rym y nerth sydd yna ar waith yn yr eglwys wrth i'r efengil gael ei chyhoeddi ac wrth i bobl brofi bywyd newydd a maddeuant yng Nghrist. Maddau ni bob pechod a bai, a gweithia yn yn plith ni lle bynnag ydyn ni yn gwrando ar y gwasanaeth hwn, am bod ni'n gofyn hyn yn enw y Crist atgyfodedig gogoneddus. Amen. Wel, da ni am ganu neu gwrando i ddechrau y bore yma ar gyfieithiad Arfon Jones. Cyfieithiad o gân sydd yn sôn am nerth ac awdurdod Iesu Grist sy'n cael ei roed i'w bobl. Y mae nerth yn enw Iesu, credu wnawn yn ddoef, ac fe alwn ar enw Iesu, clyw ein llef, freni nef. Tiw'r un wnai'r diafol ffoi, tiw'r un sy'n ein rhyddhau. Does un enw arall sydd i'w gymharu a Iesu. Wel, dwi wedi symud mewn bellach i gynhesrwydd y tŷ i ni gael ymlaen hefo gweddill y gwasanaeth. Nes ymlaen mi fydd Iona Jones Cemberain yn arwain ni yn y darlleniad o Luc pennod 24, ond cyn hynny, dewch i ni gael amser i weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti y bore yma, dy fod ti yn Dduw tragwyddol, yn Dduw bendigedig, a bod y Beibl yn yn atgoffa ni o pwy yw ti, y Duw yma sydd yn raslon ac yn dreigarog, yn araf i ddigio ac yn llawn ffyddlondeb. Arglwydd wrth i ni eto foli am myfyrio ar dair di, a rhyfeddu at fuddugoliaeth Calfaria a'r bedd gwag. Da ni'n gofyn y byddi di trw'r ysbryd glân yn cymhwyso'r cyfan i ni ar gychwyn wythnos arall yn y sefyllfaoedd ac ymhlith y bobl y byddwn ni yn ymwneud â nhw. Arglwydd, da ni eisiau profi dy fod ti yn Dduw byw, a da ni eisiau cael
dy gymorth di mwyn i ni allu gweld yn hunin, gweld yn bywyda trwy lygad ffydd, yn rhyfeddu at Grist a mawredd i gariad o tuag ata ni. Yn profi o dy gariad a dy faddeuant di mewn ffordd sydd yn trawsnewid y ffordd yr ydyn ni yn gweld yn pechod, ond hefyd yn ymwneud â phobl eraill. Arglwydd yn dy ras dyfnha'n cariad ni tuag ata ti, fel yn bod ni yn caru eraill fel ag yr wyt ti'n galw ni i wneud. Helpa ni i drysori'r maddeuant yr ydyn ni di dderbyn yn Iesu Grist, fel yn bod nina wedyn, fel mae dair di yn deud, yn madda i eraill sydd yn brifo ni, neu'n pechu'n yn herbyn ni ym mha bynnag ffordd. Arglwydd, da ni'n cydnabod o dy flaen di y bore yma, mor hawdd ydy hi i ni grwydro. Mor hawdd ydy hi i ni ddigaloni pa mae amgylchiadau'n teimlo'n drech na ni, pa mae yna bethau anisgwyl yn dod yn bywyda ni i'n baglu ni ar daith bywyd. Yn y cyfan, da ni'n gofyn y byddi di yn amlygu pwy wyt ti i ni, wrth i ni fyfyrio ar y gair atgoffa ni Arglwydd Iesu, sut yr oedda ti yn ymwneud yn dyner a rhai oedd wedi dod i ben i tenyn o ddim yn gwybod lle arall i droi. Sut y gnes di ddangos gras tuag at bobl yr oedd pawb arall wedi troi cefn arnyn nhw, a'r un wyt ti heddiw i ni sydd yn troi ata ti mewn ffydd. Yr un wyt ti Arglwydd Iesu ddoi heddiw ac yn dragywydd, a da ni'n diolch gymaint i ti am y sicrwydd mae hynny'n roed i ni yn yn pechod yn yn hangen, pan ydyn ni yn troi ata ti, pan ydyn ni yn taflu'n beichiau i gyd arna ti yn gwybod bod gen ti ofal amdana ni. Diolch dy fod ti'n fyw Arglwydd Iesu, diolch dy fod ti yn gweinidogaethu ar yn rhannu yn eiriol drosta ni y bore yma. Ac Arglwydd, yn y cyfan, neu di gyffwrdd a'n calonna ni trwy dysbryd. Neu di yn bywhau ni i brofi llawenydd, i brofi nerth a gobaith o'r newydd fel ag yr wyt ti wedi addo i roi i dy ddisgyblion. Ac yn y cyfnod arbennig yma, Arglwydd, da ni yn gweddio y bore yma drost bobl busnes, drost athrawon a phlant fydd yn ystyried mynd yn ôl i'r ysgol, drost yr holl sefydliadau yma sydd yn gorfod wynebu cyfnod newydd wrth i gyfyngiadau gael eu haddasu. Yn y cyfan, Arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di'n rhoi doethineb i bobl, ac y byddi di'n rhoi dy gallu i bob un ohono ni fel unigolion i fod yn ddoeth yn y penderfyniadau yr ydyn ni yn ei wneud ar ôl blwyddyn mor echrydus. A da ni yn benodol hefyd isio cyflwyno i ti y rhai sydd mewn gwewyr dioddefaint a galar y bore yma. Rhai sydd wedi colli anwyliaid, rhai sydd yn parhau i frwydro yn erbyn afiechyd. Diolch Arglwydd y gallwn ni i cyflwyno nhw ger dy fron di'n gwybod mor rymus ydy gweddi, a hefyd yn gwybod dy fod ti yn noddfa ac yn nerth yn gymorth hawdd dy gael mewn cyfyngder i unrhyw un sy'n troi ata ti mewn ffydd. Felly o Arglwydd sanctaidd, arwain ni teyrnasa, ond hefyd tosturia tuag ata ni yn pechod. Hwylian sylw ni ar groes Calfaria, atgoffa ni o fuddugoliaeth fawr y bedd gwag a gwybod oherwydd hynny mi allwn ni yn pechod, yn heuogrwydd, gael y mynediad bendigedig yna ata ti y Duw byw. Ac fel ac yma dy air di'n ddeud, mi allwn ni ddod yn eofn ac yn hyderus at Dduw oherwydd bod y pris wedi cael ei dalu, bod y ffordd wedi cael ei hagor trwy'r hyn nes di Arglwydd Iesu. Derbyn yn mawl a'n clod ni, bendithia a maddau ni os gweli di fod yn dda, oherwydd yn bod ni yn gofyn y cyfan, yn hyderus, ond yn ostyngedig, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith ac meddai wrthynt, tangnefedd i chwi. O achos ei dychryn a'i hofn, roeddent yn tybiad ei bod yn gweled ysbryd. Gofynodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pan y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed, my fi yw, my fi fy hun.
Cyffwrddwch â mi a gwelwch oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fod gen I fi. Wrth ddweud hyn dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed, a chan ei bod yn ei llawenydd yn dal I wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt. A oes gen I rhywbeth I fwyta yma? Rhoesent iddo ddarn o bysgodyn wedi ei rostio. Cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych, pan oeddwn eto gyda chwi, ei bod yn rhaid I bob peth gael ei gyflawni, sy'n ysgrifenedig amdanof yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythyrau. Meddai wrthynt, fel hyn mae'n ysgrifenedig fod y Meseia I ddioddef ac I atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod feirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn, ac yn awr yr wyf i'n anfon arnoch yr hyn a ddawodd fy nhad. Chwythau arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chwi o ddichod a nerth. Dros yr misoedd dwytha, mae yna nifer o eitema newyddion wedi cael I darlledu, sydd yn rhoi golwg I ni ar sut mae y pandemig wedi effeithio ar fywydau unigolion gwahanol mewn sefyllfaoedd gwahanol. Boed nhw'n y byd iechyd, yn ffarmio, yn athrawon, ac mae o wedi gwneud I chi sylweddoli sut mae profiad pawb o'r cyfnod dwytha yma yn gallu bod yn wahanol i'w gilydd bod yna elfennau cyson. Tybed sut fysa chi yn ateb y cwestiwn sut mae Covid-19 wedi effeithio arna chi? Ond y cwestiwn mawr dwi am I ni ystyried y bore yma ydy sut mae atgyfodiad Iesu Grist wedi effeithio arna chi a fi. A be am I ni feddwl am hyn? Tasa Iesu Grist heb ddod yn ôl yn fyw o'r bedd, sut fysa'n bywydau ni yn wahanol os o gwbl heddiw? Achos wrth I ni ystyried y darlleniad o ddiwadd pennod 24 Luc, mae Iesu yn siarad hefo'i ddisgyblion ac yn esbonio wrthyn nhw be oedd wedi cael ei ddeud wrthyn nhw yn barod am gynllun Duw. A mae hyn I gyd yn digwydd, os cofiwch chi, da ni'n dychmygu yn hwyr ar nos Sul y Pasg, lle mae Iesu wedi ymddangos i'r disgyblion, mae wedi bod hefo'r ddau ar y ffordd I Emmaus, ac yna yn syth ar ôl hynny, mae o'n ymddangos i'r disgyblion hefo'i gilydd wrth iddyn nhw drio gwneud synwyr o'r gwahanol adroddiadau a'r profiadau o atgyfodiad Iesu maen nhw'n ei weld hefo'i gilydd. A be mae Iesu'n ei wneud ar ôl iddo fo fita y pysgodyn yma I brofi na nid ysbryd oedd o, be mae o'n ei wneud ydy, os liciwch chi, rhoi rhyw fath o wers adolygu i'r disgyblion. Da chi gyd yn cofio y cyn aroliadau estalwm, mi oedd yr cyfnod tueddi fod yn eitha diflas yna o'r fod ail edrach a galwch atgoffa o'r hyn oeddech chi wedi cael ei ddysgu yn barod. Ac I ryw radda, mae Iesu Grist yn atgoffa I ddisgyblion mewn ffordd arbennig. Mae o'n gwneud hynny trwy gyfeirio at yr ysgrythura neu'r ysgrifa sanctaidd yn Beibl.net, sef yr Hen Testament I ni, be oedd heini'n ddeud, ac wedyn cysylltu heini hefo be sydd wedi digwydd iddo fo ei hun, yn benodol y croeshoeliad a'r atgyfodiad. Ond diolch yn aros yn fanno, achos mae o'n mynd ymlaen, os liciwch chi, I ddangos pennod nesa yn nghynllun mawr a chybol Duw. A'r hyn oedd yn mynd I ddigwydd i'r disgyblion, ac yna be fydda'n digwydd trwy dystiolaeth y disgyblion yn nes ymlaen.
Ac fel y gnaethon ni glywed rai wythnosau nôl pan gynhaliwyd y Gwasanaeth yn edrych yn ôl dros gwrs y Beibl, mi nath na lawar grybwyll y ffaith na un o'r pethau nath ddod yn amlwg yng nghwrs y Beibl ydy sut bod stori fawr Duw ar waith yn y byd yn parhau heddiw trwy i ddisgyblion o trwy'r eglwys ar hyd a lled y byd. Felly, yn bod ni'n gweld hanes Duw ar waith yn y Beibl, os ydym ni'n credu'n Iesu Grist, da ni'n parhau y stori honno wrth i ni fyw mewn ffydd yn gwneud gwaith Duw trwy ffydd yn Iesu Grist heddiw hefyd, ac wrth gwrs mae pobl yn ei wneud o ar hyd a lled y byd hefyd. Felly, be da ni am wneud ydy, da ni am ystyried geiriau Iesu Grist yn yr adnodau yma o Lyc 24, a dwi am rannu y geiriau yn ddwy ran, ac gobeithio gallu dod yn ôl at yr ail ran yr wythnos nesaf. Ond bore yma, yn benodol, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar be ddigwyddodd i Iesu ac effaith bersonol hynny ar ei ddisgyblion nhw. Y disgyblion oedd hefo fo ar y nos Sul honno, welodd y creithiau a welodd o'n bita'r pysgodyn, ond hefyd i ddisgyblion o heddiw yn 2021. Ac yna, yr wythnos nesaf, mi nawn ni ganolbwyntio ar sut mae'r negas arbennig yna, yr Efengyl, yn mynd ar led. Ond dewch i ni wrando eto ar eiriau Iesu yn benodol o adnodau 46 i 49, a mi fydd y geiriau fyny ar y sgrin, a dwi am ddarllen o Beibl.net y tro yma. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith. Sori, hwnna oedd y darlleniad gwreiddiol. Gormod o dudalennau hefo Lyc 24 ar yng nghyfrifiadur i di hynna. Dyma y rhan benodol da ni'n mynd i feddwl amdano fo. Iesu'n deud, mae'r ysgrifau yn dweud fod y Meseia yn mynd i ddioddef a marw, ac yna dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Rhaid cyhoeddi'r neges yma yn Jerusalem a thrwy'r gwledydd i gyd, fod pobl i droi cefn ar eu pechod a bod Dyw'n barod i faddau iddyn nhw. Chi ydy'r llygad dystion sydd wedi gweld y cwbl, felly dwi'n mynd i anfon beth wnaeth fy nhad ei addo i chi. Arhoswch yma yn y ddinas, nes i'r ysbryd glân ddod i lawr a'ch gwisgo chi gyda nerth. Sylwch felly bod Iesu yn sôn am yr Hen Testament, yr ysgrifau, ond yn cyfeirio at fo'i hun. Be oedd yr Hen Testament yn ddeud fydda'n digwydd i'r Meseia. Ac yn benodol yn gwneud hynny wrth gyfeirio at ei farwolaeth, i groesoeliad a'i atgyfodiad. A mae hyn yn rhan gwbl ganolog i Gristnogaeth yn dydy. Bod y Beibl yn datgan bod yr hyn ddigwyddodd i Iesu Grist yn waith Duw, bod o wedi cael ei fwriadu, bod Crist wedi dod i'r byd, y mab Duw wedi dod i'r byd, i farw am yn pechoda ni ac yna concro marwolaeth. A bod y pethau yma i gyd wedi digwydd mewn amser, hynny ydi bod Crist wedi dod yn ddyn ac wedi bod ar y ddaear yma, bod nhw yn ffeithiau hanesyddol. Ac wrth gwrs, dyna pam bod y Testament Newydd yn rhoi gymaint o bwyslais ar dystiolaeth llygad dystion, fel mae Iesu newydd ddeud ei hun yn adnod 48. Chi ydy'r tystion i'r pethau hyn. A mae'r digwyddiadau hanesyddol yma wedyn yn arwain at negas i'w rhannu a phobl eraill. Neges i'w chyhoeddi, newyddion da neu efengyl fysa ni yn ei ddeud. Ond neges sydd yn cyhoeddi bod cynllun cariadus Duw ers tragwyddoldeb wedi cael ei gyflawni trwy'r hyn ddigwyddodd i Iesu Grist. Ac eto, dyma bwyslais mawr y disgyblion cyntaf, darllenwch eu tystiolaeth nhw yn llyfr yr Acta, ac mor aml pan maen nhw'n cyhoeddi neu'n pregethu, maen nhw yn dod ar cyfan at ei gilydd yn deud,
chi sydd yn gyfarwydd a'ch Hen Testament a chysgrifau sanctaidd i ddewon, mae'r cyfan wedi dod yn wir trwy be ddigwyddodd yn y Meseia, yn Iesu Grist, Iesu o Nazareth, gafodd ei groesoelio, ond sydd wedi concro marwolaeth, wedi dod yn ôl yn fyw o'r bedd, ac sydd wedi anfon i ysbryd glân i fod ar waith trwydda ni bellach. Wan, o'n i'n sôn wrthoch chi ar y cychwyn am eitema newyddion, a sut bod yr eitema newyddion wedi dangos profiadau gwahanol bobl o'r flwyddyn dwytha. A mae yna ddwy ffordd o adrodd newyddion yn does. Un ffordd ydy rhoi gwybodaeth i ni ynglyn â'r darlun mawr. Be sydd wedi digwydd. Be ydy effeithiau, os liciwch chi, er bod yna yn aml iawn hefo newyddion ar y teledu anghytuno ynglyn â ffeithiau, ond dyna'r ymgais ynde, cyflwyno ffeithiau mwyn i ni allu gwybod be ydy reality y sefyllfa. A da ni wedi gweld hynny ddydd ar ôl dydd dros y flwyddyn dwytha wrth i ni gael dwnim faint o ystadegau. Faint o bobl sydd wedi cael eu heintio. Faint o bobl sydd wedi marw. Faint o bobl sydd yn yr ysbytai ar hyn o bryd yn cael triniaethau am Covid. Dyna un ffurf ar roed gwybodaeth i ni. Ond ochr yn ochr â hynny, fel o'n i yn sôn, mae'r eitema personol yma. Yr eitema yma sydd yn dangos sefyllfa unigol nyrsys, athrawon, gwleidyddion, sut mae o wedi effeithio pob teulu yn bersonol. Ac wrth i ni ystyried be mae Iesu Grist yn ei ddeud yma yn Luc 24, mae yna gysylltiad clir rhwng y digwyddiadau, y ffeithiau, yr hyn ddigwyddodd i Iesu, ac yna effeithiau personol hynny ar i ddisgyblion o, a'r rhai sydd yn dod yn ddisgyblion iddo fo wrth iddyn nhw ymatab i'r newyddion da amdano fo. Achos eto, yn ôl y Beibl, tydi'r hyn ddigwyddodd i Iesu ddim yn ddibwrpas nac yn ddibwys. Tystiolaeth gair Duw ydy bod y Meseia wedi marw ac atgyfodi yn bwrpasol mwyn rhyddhau pobl o afal pechod. Mwyn i'w ddisgyblion o dderbyn bywyd tragweddol yn rhodd hyfryd gan Dduw trwy ras. Ac os da chi'n meddwl amdano fo, da ni'n clywed am yr effaith bersonol yma i'r hyn mae Duw wedi wneud trwy Iesu Grist yn aml mewn emyna. Enghraifft, dewch i ni ystyried pennill gynta emyn enwog Charles Wesley. A sylwch sut mae o yn moli'r arglwydd trwy ofyn cwestiynau. Dyma y pennill gynta, cyfieithiad o'i waith o. A'i gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes. A gollodd ef ei waed yn llu dros un a'i gyrrodd ef i'w groes. Ac yna atab fydd, rhyfeddol ras, pa fodd fy nyw, y buost farw i mi gael byw. Felly, be di effaith bersonol aberth Crist arno ni, arno chi a finna bore yma? Sut mae aberth Crist yn elw i unrhyw un ohono ni? Wel, dewch i ni ganolbwyntio ar be mae Iesu'n ei ddeud. Wrth iddo fo sôn am y bobl fysa yn clywed y neges yma yn cael ei chyhoeddi. Adnod 47. Mae o'n deud bod pobl i droi cefn ar ei pechod a bod Duw yn barod i faddau iddyn nhw. Neu y cyfeithiad newydd diwygiedig, a bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem. Ni gychwyn hefo'r ail ran o'r adnod maddeuant pechoda. Wan, i ddechrau, mae o'n ddatganiad clir bod Duw yn madda pechod trwy Iesu Grist. Bod o ddim yn dal yr euog yn gyfrifol am ei trosedda oherwydd bod Iesu Grist wedi talu'r pris
am y pechod hwnnw yn lle ni trwy farw ar y groes, a bod yr atgyfodiad wedyn yn cadarnhau hynny. Mae'r maddeuant yma yn un o fendithion bendigedig sy'n dod i'r crediniwr trwy ffydd yn Iesu Grist. Sori, dwi wedi cael yn distractio chydig bach achos mae'n plio eira'n drwm yn Llansannar ar hyn o bryd. Ond da chi'n mynd gwrando na i gael adroddiad tywydd, dwi'n siŵr. Mae'r cynnig yma am faddeuant ar gael i unrhyw un. Pwy bynnag ydych chi, lle bynnag ydych chi'n dod, be bynnag ydy choed chi, be bynnag ydych chi wedi wneud, a pa bynnag mor euog ydych chi'n teimlo am hynny. A mae o yn rhodd sydd yn dod yn Iesu Grist ei hun. Mae'n dyled ni wedi chlirio gan Iesu wrth iddo fo farw ar y groes. Ac felly, os da ni wedi ymddiried yn Iesu Grist, nid yn y doc ger bron Duw fel troseddwyr ydyn ni, ond da ni yn ei frichia cariadus o fel tad annwyl, achos bod ni wedi cael yn mabwysiadu fel rhan o waith Iesu Grist a maddeuant da ni'n ei dderbyn, da ni'n cael yn mabwysiadu fel plant annwyl gan Dduw y Tad. Wel, mi glywch chi bobl weithiau yn deud bod nhw'n caru'r neges am Dduw yn madda, ond nad ydyn nhw'n hoff o gwbl am y ffaith bod Iesu wedi gorfod marw ar y groes i sicrhau y maddeuant hwnnw a'i waed ei hun. Ond mae hynny chydig bach fel pobl sy'n dod i Ogledd Cymru a deud da ni wrth yn bodda hefo'r mynyddoedd yma, da ni wedi dotio fo'r lle, ond sgynnon ni'n byd i ddeud wrth y bobl sy'n byw yma a'r ffaith bod nhw'n siarad Cymraeg trwy'r amser. Llwch chi'n gwahanu y ddau beth, llwch chi'n cymryd y tirwedd a deud da ni'n isio'r bobl sydd yn byw yn y tir hwnnw, yr un fath allwch chi'n gwahanu croeshoeliad Iesu Grist a maddeuant Duw. Achos dyma dystiolaeth glir y Testament Newydd. Mae Duw yn madda, ond mae Duw hefyd yn gyfiawn. A thrwy aberth Iesu Grist yn unig y gall Duw faddau ni'n pechoda heb i fod o'n diystyrru cyfiawnder mewn rhyw ffordd. Sylwch be mae'r apostol Paul yn ei ddeud yn ei lythyr at y Rhufeiniaid ar ddiwadd pennod 4, Beibl.net. Cafodd Iesu ei ladd am ein bod ni wedi troseddu, a chafodd ei godi yn ôl yn fyw i ni gael ein derbyn i berthynas iawn gyda Duw. Felly mae maddeuant pechoda yn effaith bersonol hyfryd sydd yn dod i ran y Cristion wrth iddo fo ddod i berthynas fywiol o ffydd yn Iesu Grist. Ond mae yna elfen arall yn be mae Iesu'n ei ddeud hefyd yn does. Elfen arall bersonol, bod pobl i droi cefn a'r bechod, bod pobl i edifarhau. Wel, be ydy edifeirwch? Wel, edifeirwch ydy'r profiad a'r cyflwr hwnnw sydd yn golygu bod ni yn troi mewn ffydd at Iesu Grist. Gan gydnabod pwy ydyn ni. Gan gydnabod be da ni wedi wneud a pheidio trio esgusodi neu cuddio yn beia a'n pechoda ni. Ac fel unrhyw fath o wendid neu salwch neu ddibyniaeth, da ni'n ymwybodol na'r cam cynta anodda yn aml ydy cyffesu a chydnabod bod gynnon ni broblam a bod ni angen help ynde. A mae'r broses honno'n rhan o edifeirwch i'r Cristion, lle da ni'n dod wedyn at Dduw ar ei delera fo ac nid yn balchder ni yn dweud arglwydd na i ddod ato ti ond gei di wneud hyn a hyn a hyn. Mae gwir edifeirwch yn ôl y Beibl yn cynnwys y teimlad hwnnw o golled, o alar drost yn pechod. Casineb tuag at y drygioni, nid sylwch ydyn ni'n weld mewn pobl eraill yn y byd, ond drygioni a hunanoldeb da ni'n weld yna ni'n hunin. Ac ymgais neu penderfyniad trwy ffydd i beidio gwneud hynny eto. Bod ni yn troi cefn ar y patrwm yna o wneud pethau sydd yn amrhiodol ac yn hyll yng ngolwg Duw ac yn golwg nina, a bod ni'n troi at Iesu Grist mewn ffydd yn cyffesu ac yn gofyn am ei nerth o yn ymwybodol ac yn llawn ffydd y bydd o yn madda. Y darlun Beiblaidd sydd gennym ni sydd yn drawiadol iawn o wir edifeirwch mae'n dod o'r Hen Testament o Joel 2 adnod 13.
lle mae y proffwyd yn deud mae o eisiau gweld edifeirwch, gwir edifeirwch ym mhobol Dduw, a dyma'r darlun. Rhwygwch eich calon, nid eich dillad, a dychwelwch at yr arglwydd eich Duw. Mi fyddwch chi'n clywed yn aml adroddiadau am bobl oedd unwaith yn rhang o gangia a bywyd o droseddu ac o ymosod a dwyn a phob peth felly, ond bod nhw bellach wedi newid i ffyrdd, a bod nhw rwan yn rhoi holl egni i fod hefo pobl ifanc yn trio i stopio nhw rhag mynd lawr y trywydd hwnnw. A mae hwnna'n rhoi rhyw fath o ddarlun i ni o edifeirwch, lle da chi wedi gweld dinistyr a'r boen sydd yn dod yn sgil yr hen ffordd o fyw, a da chi'n dweud, dwi'n eisiau'n byd i wneud efo hwnna di mwy, a dwi eisiau trio gwrthwynebu y ffordd honno o fyw gymaint â phosib. Dyna ydy edifeirwch, a mae o'n rhan o'r ffydd Gristnogol, lle da ni yn troi cefn ar bechod a hunanoldeb ac yn troi mewn ffydd at Iesu Grist yn ymddiried i fod o nid yn unig yn ein derbyn ni yn ein gwendid, ond y bydd o trwy ysbryd glân yn ynerthu ni i frwydro yn erbyn y temptasiynau a'r drygioni yr ydyn ni wedi bod yn ymwneud â nhw mor ddifeddwl yn y gorffennol. Un awdur Cristnogol yn deud fel hyn, bod ffydd ac edifeirwch yn ddau syniad sydd yn chlwm a'i gilydd trwy'r amser mewn Cristnogaeth. Os ydyn ni wir wedi credu yn Iesu Grist, mi fyddwn ni'n gwneud hynny'n edifeiriol, ac os ydyn ni wir wedi edifarhau am yn pechod, mi fyddwn ni'n gwneud hynny'n grediniol gan droi at Iesu Grist. Maddeuant pechoda trwy Iesu Grist, edifarhau troi cefn ar bechod wrth i ni ddod at Iesu Grist. Dyma i ni effeithia personol, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Ydych chi wedi profi'r pethau yma? Ydych chi wedi edifarhau am eich pechod? Ydych chi wedi profi maddeuant hyfryd hwnnw y mae Duw yn roid i ni trwy ras? Dwi am i ni ystyried wythnos yma be oedd Iesu Grist yn ei ddeud ac ydy o wedi effeithio ar yn bywyd ni. Achos wrth gwrs mae edifeirwch a ffydd yn rhywbeth da ni'n neud wrth droi at Iesu Grist, ond mae o'n rhywbeth da ni'n neud trwy'n bywyd Cristnogol. Mae o'n batrwm i ni ddychwelyd at Grist ddydd ar ôl dydd, achos yn bod ni'n syrthio i feia ddydd ar ôl dydd. Ac os ydyn ni wedi gwneud hynny, os ydyn ni wedi profi maddeuant, os ydyn ni wedi edifarhau a profi y bywyd newydd mae Iesu Grist yn ei roid i ni, sut ydyn ni am barhau yn rhan o gynllun Duw, yn rhannu amdano fo, yn byw bywyd sydd yn madda i eraill oherwydd yn bod ni wedi profi maddeuant. Mi fyddwn ni'n clywed mwy am y rhan yma o'n bywyd ni fel Cristnogion wythnos nesaf os Duw a'i mynd. Ond am heddiw, da ni am orffan, ac a'i ddiolch i chi am wrando ac am ymuno â ni. A gobeithio gewch chi fendith yn myfyrio ar yr adnodau yma dros yr wythnos nesaf. Da ni'n mynd i orffan yn gwrando neu'n canu yr emyn ydw i wedi i dyfynnu yn barod y cyfieithiad o waith John Wesley. Rhif 539 ydy hi yng Nghaneuon Ffydd. A'i gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes, a gollodd ef ei waed yn llu dros un ei gyrrodd ef i'w groes. Mae'n ddrwg gen i. Dwi wedi colli llinella ola y bennill honno, ond mi fydd y geiriau'n dod i fyny ar y sgrin i chi pryd bynnag. Bob bendith.